Eqalunniarneq siuaasatta qangaaniilli aallutarilluartagaasa ilagaat. Qassutit pullatillu nalinginnarineqanngikkallarmata kuummi ujaqqanik sapusersorlutik eqaluit milloorlugit, ungoorlugit, kaporlugit tigoorarlugilluunniit aalisartarpaat. Taamani eqaluit panertuliarineqarnerusarput. Erlaviilu tamakkerlugit sungaa kisiat pinnagu errortoriarlugit ooriarlugit panerserneqartarput. Ukiumilu orsersorlugit mamartutugassatut qimatulivinni peqqumaatigineqartarlutik. Ullumikkut aamma amerlaqisut aasaanera atorluarlugu ukiussamut peqqumaatissaminnik aasaanerani eqalunniartarput. Mannalu tikillugu tarajorterineq, pujoorineq, qiluagassiorneq, panertiterineq, qerititerinerillu aallutarineqartarput. Kialluunniillu eqallerilluarsinnaasup ilisimavaa eqalunniarluni piliat asiutinnaveersaarnissaat qanoq pingaaruteqartigisoq. Mannalu tikillugu nunatsinni innuttaasut ukiussamut eqqanaarsarlutik aasaanerani aliannaarsaajutigalutik, nuniagiaatigalutik, aavariaatigalutilluunniit eqalunniartarput. Tarajuassigaat niaqorarlugillu ammartertarpugut taavalu errortoqqissaarlugit, nigguiarlugit. Taavalu qiluagassat tassa nutaajunerani aamma taamatut suliarisarpugut iseqqillugit akulikitsunik, kusanartunik, akutuujuunngitsunik. Kialluartillugu eqalunnik panertuliniaraanni panertuliat nakkutigeqqissaarneqarlutik mumillattaarneqartariaqarput. Quperlussallu piiarneqaqqissaartarput. Kiatsillugu panertuliniaraanni tassa assakaalaartittariaqarput. Mumeqattaarusaarlugit. Ukua tarajortikka tassa errortoraanni tassa tarajumik ikiinnariaramik tassa taakkua nammineq isumaminnik suliarisarput. Taqatsuuttarpaat nammineq manngaannanngorlugit. Qiluagassiat tassa taakkua allatulli panertulillu suliarisarput. Tamatta soorunami inuttut assigiinngillat suleriaasarput. Uanga suliarisarpakka niungasuaraat tamaasa peerlugit. Tassa nerigaanni sannittussaajunnaarluni. Taamatut uanga piumanerpaasarpakka. Pujugassat qimerlugit piiginnartarpagut tunuatigut qupperlugit niungasuit piiarnagit aamma taakkua niungasuit qeqertaqataasaramik. Pujoornissaasa tungaanut qanoq sivisutigisumik soorlu tarajorterneqartarpat? Soorlu tappikaniikkatta tarajorteqartigit ullaakkut. Tarajorluannaarlugu taava unnukkut ikivagut tassa naammalerunarmat tarajorneq. Qanormi? Assigiinngilaartarput ilaasa immaqa tarajulaaginnarlugu ilaasa ujaqqamik perullugit manngertisittaraangakkit. Suleriarput tamatta inummit assigiinngitsorujussuusarpoq. Qanormi sivisutigisumik pujoortarpisigit? Pujoorivik kisimi naalagaavoq allamik naamik. Pujoorluartinnissaq taakkua isumagisariaqarput. Taavalu aamma qulaarsimaalaarlugit, saluarseeqqilaarlugit taava nangeqqillugit. Pitsaanerpaasarami taama. Pujoorlugit. Asiunaveersaartissagaanni pisarineraninngaanniit pujoorneranut qanoq sivisutigisumik tassa angerlaannissaanut piffissaq atortariaqarpa? Tassa pujoorivik taanna kisimi naalagaavoq qanoq pujoortiginersoq. Taavalu pujoorivik qalappata aamma saluarsiisariaqaramik. Paaralugit toqqorlugit qaleriarpallarnagit pattinnaveersaarlugit. Taamatut suliassapput. Imaani qassusersorluni eqalunniarneq, kuummilu pullasersorluni eqalunniarneq assigiinngissuteqarput. Imaani qassusersorluni napitarniartillugu ulapinnartorujussuusarpoq. Tassa qassutit qimassimalaaraat tassuuna kivisaramik. Kuummilu pullasersorluni eqalunniarluni taamatut ulinneq naalagaasara pullatsinut. Sami ulinnerani majortaramik. Taanna allaanerussutigisorujussuuvoq. Kuummi pullatsinni pisat kusanartorsuusarput soorunami napititaannginnamik. Kusanartaqaat napitillit aamma soorunami ikeqartaramik. Ilaatigullu immakissarnera tassuugunnaq aqiliupattarlugit toquraangamik. Qeqertapallattaramik tassami asiupallattartorujussuupput ilaa aqiliupallattaqaat. Suliangaatsiartorujussuupput. Paarinaqaat sikkuteqanngikkaanni kiatsillugu tassuuna eqaluit asiusaramik sikkulersorlugit. Imaluunniit equutinik matorlugit pisarpugut. Massakkut kingullertigut tassa pullasersornermi pisasi qassit missiliorpaat? Ataatsimut katillugit qassit 100 missaaniissasimussagunaraluarpoq kisianni mikisut amerlagaat. Mikisorpassuit majortippugut, assorsuaq majortitagut amerlapput. anginersiorusaannarlugu tigoqqapput. Tassa eqalunniassagaanni taamatut asiutinnaveersaarniarlugit sivisunerpaamik ulloq qassittaava nunamittariaqarpa? Tassa apeqqutaavoq sikuuteqarnerluta. Sikuuteqarutta soorunami taakkua tassa sikupaarusarput. Tassa kisianni sikoqanngikkaanni unnuaq ataaseq tassa sila kiatsillugu tavaartarpoq. Asiullutik aallartikkiartulertarput. Kisianni tassuuna Kangerluarsuup Iqalui maani Sisimiut eqqaani assorsuaq piumasarpaat angissutsit akunnattuugamik. Aakajaarsuunatillu mikivigatillu akunnattut nerpiillu aappillarissut piumanerpaasaramikkit Iqalui nerpiit aappillarissut. Eqalunniartarneq ataatsimut oqaatigalugu qanoq oqaatigisinnaaviuk? Eqalunniartarneq tassa. Eqaluuteqarusukkaangatta eqalunniartarpugut puiukkallu taarortikkallu perusuttaratsigit. Aamma taakkua piniartarnerat killeqartaqigamik. Sisunnerani, majorniarnerani tassa piniarnerusarpugut puallaraangata. Taakkua piumanerpaasarput ukiut pissamatissat. Siallertillugu qinngarnaraq manilerisimatilluni ingasammik pujoriniartillugilu assorsuaq nuanniittarpoq ilaannikkut. Paarinartaqigamimmi. Pissarsilluarluni ataatsimut qanoq oqaatigisinnaaviuk? Nuannertaqaaq, soorlu siorna pissarsillualaarpugut, tisillualaartoq qiluakkut massakkut sialup akornusaramisuut ikittunnguit asuli uoqattaassaannartut pissarsiaraat. Eqalunnik pujooraluni pilisarnerit assigiinngitsunik periuseqarluni suliarineqartarput. Ilaasa issuatsiaat pujoorutigisarpaat, amerlanerilli paarnaqutit issuatsiaanik akullugit pujoorisarput. Ilaasa ukiut arlallit atorlugit pujoorutissat assigiinngitsut misilerarlugit suut pujoorutigigaanni pujuukkat mamarnerusarnerat paasisarpaat. Orsuaasat paarnaqutinik akullugit tupaarnannillu tipigissaaserlugit pujooraanni mamarnerusarnerat Ujuaavaqqap misilittagaqarfigilluarpaa. Eqaluit pujuugassani pisariniariarlugit qaqerlueriarlugit imaanut akunneri marluk missiliorlugit kineqqaartarpai kingunnit nigguiarluarneqarniassammata. Taava qaqikkaangamigit tunuaniit qimerluerlugillu erlaveertarpai, aaviarluariarlugillu immannguaq taratsunik nakkalataarfigeriarlugit, paarlakaallugit qalerisiterlugit ulloq unnuarlu uninngateqqaartarpai. Tassa tarriortornera naammassigaangat minnerpaamik tassa ulloq unnuarlu qaqeriarlugit, taava tarajui tamakkua salilluarlugit, aammalu imaattuani, eqaluk salilluarlugu. Taava qerataqqusersorneqartarpoq tunuatigut, eqallit tunuatigut. Ataatsimik marlunniilluunniit tassa sulussuutaata missaatigut aammalu imaat pateruatta qulaatigut. Kisianni ataasiinnaq amappoq. Saluarsiineq, tassa minnerpaamik 2 timer missiliorlugu uninngatettariaqarlutik saluarsarlugit. Taavalu tassanngaanniit pujoorivissamut nivinngaatserlugit. Taava pujoorivissamut nivinngaartorneranni suliassat assigiinngitsut arlalippassuit aamma suliarineqartarsinnaasarput, soorlu pujoorutissani iluarsiisitsilluni piareersalluni allallu atortussat tamaasa. Taava tassani nivinganeranni aamma kitsilaartareernikuusaramik erniinnaq aallartinneqarsinnaasarput pujoorlugit. Pujooriviup sulluata qanoq takitiginera apeqqutaatillugu sivisunerpaamik akunneri 16-it atorlugit orsuaasanik pujoorisarpoq. Taama pujuukkat ukioq ilivitsoq allanngoratik qerititsivimmiittuutigineqartarput. Aanali oqaatigisassara pujoorissagaanni tassa pitsaanerpaamik pujoorutissat, taanna oqaatigereerakkit aamma pitsaanerpaamik pujoorutissat pissarsiarineqarsinnaasut tassaapput orsuaasat. Taava paarnaqutinik akullattaarlugu. Taassumalu saniatigut tipigissaatissai tupaarnat assorujorujorujussuaq pingaaruteqarput. Tassa taakkua pigigaanni eqaluit pujuukkallu allat mamarluinnaqqissaartumik tassa suliarineqarsinnaapput. Qularnanngitsumik sinerissami tamarmi pujoorisartut tamanna malugisimassagaat. Uanga anaanavianngilaq. Taamatut pujooraangakkit issuatsiaanik qallertarpigit? Issuatsiaat uanga atorneq ajorpakka. Oqartarput ila ikuallassorujussuasiipput ila orsuatsiaat. Kisianni orsuatsiaanik soorunami alliit panertuuttarpakka. Qaavanullu ilisarpakka isuutasut qaarpianut masattut. Taavalu aamma ukua taamaattoorsinnaanngilakka tipigissaatissatut atortakkakka. Tassa tupaarnat. Sorujorujussuaq tassani pingaaruteqartuugami. Aallaqqaataaninngaanniit pujooqaalerneraninngaanniit tupaarnanik qaavanut ilisisariaqartarpoq. Taamaasillutik suli eqaluit imaluunniit pujuukkat paninnginneranni tipaat nerpiinut ikuleruttarmata mamarsaatissatut. Assut taanna malunnartarpoq. Tassa una uanga ikuallattoorneq ajorpunga. Taamaattumillu ukua imaattoq, qanoq issuatsiaat allallu atorneq ajorpakka. Paasisakka najoqqutaralugit ingerlaannartumik pujoorigaanni eqalunnik. Imaappoq qamitinnagu ila pujuuginnarlugit. Anillartumik pujuukattut uanga taasarpakka aamma taamaakkami. Nalunaaqutaq akunneri 12 sivikinnerpaamik. Sivisunerpaamik unitsillatsiartarneri imaappoq pissitaallutik. Nalunaaqutaq akunneri 16-it tassa naammatereertarput. Aamma tassani naammatsinnerannut nalunaaqutaasarput. Pujoorneranni soorunami pujup imaattoq sunniutaani eqallup nerpia taavalu aamma tunuani amii allallu tamarmik sunniarneqartarami. Kajortikkaangamik tassa eqalup pujuugaq allaluunniit tassa naammassissimasarpoq. Tassa taakkua atoraanni tassa ukiorluarmut ukiut naavillugu eqalup pigineqarsinnaavoq qerititsivimmiitillugu. Eqalunnik pujoorisartut ilaasa eqaluit pisarigaangamikkit erngerlugit tunuaniit qimerluerlugillu erlaveertarpaat. Aaviareeraangamikkillu siparnimut paaliamulluunniit immamik immerneqarsimasumut taratsunik akullugit akunneri sisamat missiliorlugit kinisimaqqaartarpaat. Salilaariarlugillu pujuugassatut suliaralugit qisunnik qivequsersorlugit qerattaqqusersoriarlugit silaannaap qanoq panertiginera isugutanneruneraluunniit apeqqutaatillugu sivisunerpaamik akunneri sisamat missiliorlugit saluarseqqaariarlugit pujoorivimmut ikisarpaat. Taama pujuugassiat sivikinnerpaamik ullut unnuillu marluk pujoorneqarsinnaapput, sivisunerpaamillu ullut unnuillu pingasut. Apeqqutaalluni pujoorisup pujoorluakkat pujuulaaginnakkalluunniit piumanerunerai. Paarnaqutillu issuatsiaanik qallerlugit pujoorutigineqartarput. Taama suliat nerpii eqikkarluarsimallutillu qalipaatiginnerusarput. Eqalunniarluni pilisarnerit ilaasa meeraanerminniit qaatuussarisarpaat. Amerlanerillu inersimaleraangamik aatsaat paasisarpaat. Eqalunniarluni pilinermi periutsit assigiinngitsut ilisimasaqarfigilluassallugit qanoq pingaaruteqartigisoq. Meeraallunga peqataaffeeqqaarpara eqqaamarpianngilara qanga kisianni qulit missaanni ukioqarlunga peqataaqqaarpara. Qanoq oqaluttuarisinnaaviuk, pisariua? Assut taamanikkut nuannerpoq. Tassami angaara ilagalugu aallaruttarnikuugamik meeraanitsinni. Taava silattoqqaarpunga tassami eqalunniaqataallunga eqqaamasinnaasara. Kuummi pullasersorluni eqalunniarneq qanoq isumaqarfigaajuk? Nuannersorujussuuvoq. Meeraaninni peqataaffigisarnikuugakkit taamanikkut soorunami immaqa allatut eqqarsartarama nuannarinngilara kisianni maannakkut peqataaffigigakku nuannersorujussuuvoq taavalu paasisakka. Tassami. Nuannersorujussuuvoq pullasersorluni. Aamma qassusersornerminngaanniit pisariunnginnerugami taama isaasalerlugu immaqa oqaraanni. Nunami alianaatsumi eqalunniarneq timikkut anersaakkullu tamatigut pissarsiaqarfiulluartarpoq. Taamaattumik eqalunniarnermi pilisarnerit tammatsaaliorniarlugit inuusuttut suli amerlanerusut peqataasarnissaminnik kaammattorneqarput. Taanna iluarunartorujussuuvoq tassami ilikkarluarlugu aamma namminiilerluni soorlu ukiut sinnaanut tigoriaannakkassani imaattulerluni tassami. Iluallannerunartorujussuuvoq taamatut peqartalerluni. Qanoq inuusuttut allat siunnersorsinnaavigit tassa pilinermut tunngassuteqartumik soorlu eqalunniarnermut tunngassuteqartumik? Tassami inuusuttut siunnersorusunnaqaaq immaqa maannakkut oqarsinnaanani inuusuttut immaqa taamatut soorlu ilaquttatit ilagalugit aallaarsimaarnissartik kajumeruvallaarunnaarnikuuaat immaqa amerlavallaanngitsut kisimik, tassami inuusuttut ilaginerusarpat ilaquttatik. Taava kisianni maannakkut imaalernikuugami immaqa Europamiusut inuulerlutik oorisiorniaannalerlutik illoqarfimmi soorlu asimut nikinnissartilluni kajumeriunnaavinnikuugamikku tassuuna uggornalaarpoq. Kisianni soorunami aamma oorisiornissaq ilaa aamma pisariaqarpoq kisianni aamma siulitta pissuserinikuusat aamma nangeqqittussaagatsigu aamma taanna ingerlatiinnarniarutsigu soorunami ilinniaqqittariaqaratsigu. Tassami. Ilaquttagut ilagalugit. Tassa kajumissaarisinnaavutit siunissami inuusuttut amerlanerusut akilersinnaasumik pilineq ilinniassagaat. Tassami soorunami ilikkarluarlugu aamma aningaasarsiorfissatsialassuugami aamma eqalunniarneq tamakkununngatigullu. Eqalunniarneq ataatsimut isigalugu qanoq nalilersinnaaviuk? Nuannersorujussuuvoq sila apeqqutaatinnaguluunniit soorunami sila aporfiginagu nuannerpoq nuanneqaaq.